Se fáilteann so go dtí an Droichead nua cluiche Leathcheannais chuireann Christy Rinn 2000 agus a fithe Cill Dara agus Ros Comáin a Tráchtaireacht Míchéal agus céigúlann Green amachis. Bhí sé ag stelle faringe ó luach maidinan sa agus an Páirc bog go Naomh rí son. Na fórna golamh agus an cúpla focail dúrnach a cholann ní chéile ag an stad ortha seo tá ag súl le caibhlant anna bhain réiteoir Míchéal na Páirce sin é Tús Cluiche agus é caint leis na captain an son agus caithh na pingan na ddíreach déint an son. Níl gcuid róchana agus an dá éireann mar derm sé réig chun catha. Fuair Cill Dara tá fuair an láidir agus ahrúháin déanta in san lína lán cúil ón fuair na bhuaig an tachtain sicata sé sin cíne Shanahan iver a caharistigan anad Cathal Dervian. Don lína lechú láidir le Naomh muoinechán Rinn Born agus Kevin Whelan agus an bhirtláir Páirc Cathal Dowling agus Paul Divley. Sé iver a héinteag Jack Sheridan an tosaí is contúirtí atá Cill Dara agus beisiir ag súla taspántas más scórála uig an Tráchtaireacht agus an lína lántasach tá ahrúháin déanta iver trídeag Taig Ford tasnúg sé siúd Tráchtaireacht in anna Jack Travers atá Mochgurtathe agus taobh le siúd tá Brian Byrne agus David Slattery. Maidir le Ros Comáin tá fuair réasúnta óg ránathe ag fuair Johnny Keane an Tráchtaireacht agus go leor imirthiúigh tosnú in san céad bliain idirchúntaidómh an sa imlíana. Paul Dolan agus Páirc Brennan beirt go siúd agus seo an tarna agus an tríú cluichedómh ag caithh gansaí Ros Comáin ach tá níos mó taithí sa lína lethchúil ag Ros Comáin le Paul Kenny, Míchéal Byrne agus Éamon Flanagan. Sé Shane Curley iver hocht an captain agus taobh le siúd tá Oisín Kelly agus na tosathe Philin John Coyne treis a bheith Mochgurtathe treis 2000 agus sa lína lántasach be sé glóir taspántas maitharíist ó Cathal Dolan, Conor Mullery agus an fearbhí gimmert Pelle an tachtain sicata Niall Kilroy. An réiteoir agus an bhuir Míchéal na Páirce agus de sé go siúd an focail nuachó dearnach a bheith acu agus gachar dul an sa in san Droichead nua Páirc Naomh Connlaodh agus an Iran áitiúil well is do a gorbíad atá mar rán na núidir teachta seo cé nach raibh a cluichehánacha sa chomórtas go dtí seo im líana agus an cúisle sin ná an chéad cluiche bhíle bheith a gcuine bhíhálaí an cluiche son curtha ar neamh níd a bhar go raibh roinnt imirthiúirí ó íhálaí búlta le COVID agus dábhrí sin ní raibh bua nó cluicheháin go dainn ag Cill Dara agus tháinig sé sin tachtain sicata gcuine Caillemh Antáin bhí buamachcha ag an deire dó a ceardeig i gcuine héin a de. Ros Comáin agus well bhí taspántas níos fearr go siúd an tachtain sicata freisin. Chaileidir an chéad cluiche i gcuine Caillemh Antánach anna taspántas an tachtain sicata agus an ceann is fearr ar sligach rud a chéilíonn siad go bhfuil siad in san cluiche Leathcheannais bhrealo dul go fada leis an craobh an Bhainisteoir an son ag Cill Dara dar nó sin é David Herity ó Cail Cuinnig treis an cúpla focail dúrnach a bheith ag lena éireann conídas sppraga agus a Chriostóir beise saimúil an chéad denómad an sa gacrad olaf an sa in san Droichead nua agus sin réig le haig árán na bhíon rih cluiche Leathcheannais chuireann Christy Rinn 2020. Se gacrad olaf deir seachtain mór amáníocht de beidir ghfuil mí de lár mína saona tá sé fuair tá sé flucht tá mí de lár an gairig agus cuméis sin tá clí agus comórtaisí fós le buchant agus fánn cinnte ar na himmerthiúirí ar fad dul chun ceangaí aanamh agus an réiteoirnis sin é fearr átha clia Tús Cluiche an ré chun an slitir a chahabhisteach an son ag farach go dtí go méid na himmerthiúirí ar fad ins na háit na cuiansa agus beag Cill Dara
ag súla a spántas má an sá Somália taigolóir gimmert an sá in Páirc áitiúil agus ón gafisteach Shelf an son ag Cill Dara aber bhá déint an son ag Ros Comáin cuide ar nas an son ag Shane Curley agus deis iad chur an ansaí tá Ros Comáin ag gimmert ó héamh na lámh clé go héamh na lámh deise an count son garthamach go maith an son ag Cill Dara tugann sé seans ar an tarna iirecht dó Ros Comáin. Tá siad cliste ó héamh na tosa den count son Chriostóir taí golóir meas na gosantóirí Cill Dara aber bhá fós a dhéanamh an son ag Ros Comáin tá brú an count son a gáideach tá réiteoir congart an immert scuilann sé leis ag an deire tá Páirc ana bhog agus obairúntaach déint an son ag deire ag caithil dowling é sin na glána do Cill Dara Ros chun Shelf ag an deire Conor dowling an tam son nás na rí trí sé bhúchanach ag an deire imime amach ar an lína pach slasah ag an de Ros Comáin. Seanachna có ar i chéile chas na fórna seo gona bhí chéile sa chomórta sraithe níos túiscim líon agus bhí bua anna éascar fad an lá ortha sin ag Cill Dara bhúidir 55 na gona dóag agus tí na bútha beidir go mbeadh tar mar sin an tá tránóna ach Ros Comáin a tacha seach sa cléthe tar éis obairmha a dhéanamh banaisteoir nua ránathe ó hús meán fór sin é fear fortomna Johnny Keane agus an poch slasas an tóca fad golóir chur leis an count son agus a ríis lína leachúil Cill Dara ag iriige sin a smachtú Dachirtí gainge Shelf glána bhúcan tá sé ar nás ag Ros Comáin seas na héin siad an son go dtí Niall Kilraith bhí sé gimmert pelle goine muo an tachtan se cata chalís déint ar siúd agus tá an chéad seansar scóir inis ag Ros Comáin obair úntaach déanta Kilraith ní raibh an tá ag furin Anthony Cunningham a gcuine muo sa fell an tachtan se cata agus dáhrí sin an fell hart agus é caithmhisteach a chuid leis na hamána an sá Tráchtaireacht an grín amán ní ceapfá raibh sin a stelle báistí ó luach maidne agus a deisianis ag Ros Comáin ón box air seo chéad chúlí na dheimsú is beag gaotha ag an stad átha seo agus seantanis a gúntas a oscail tréis gá nómad in san Droichead nua cúnas golóir Páirc Naomh Connlaodh agus ní lech beagán daoine ar nóiste an soch an féchant agus fear go géir ar an gluthe ortha an box air teacht go deireanach ag caithil dólan an count son thar an trasna sin an chéad cúlín den cluthe aimse ag fear na ceir móthra agus cílíonn se sin go bhfuil Ros Comáin gafa aon cúlín contosaigh trí nómad immer hansá in san Droichead nua. Mis Cill Dara glorgad éigent chun agúntas a oscailtan sa chu ríist aber bhá déint ag Ros Comáin tá ana chuid immerthirí nua taketeach agus an iarán bhanistíocht a nu beidir siad a sppraig an nómar go tóchas an count son a deir an réiteoir sin é fear Naomh an bara im lá clia agus tá glíosan treis an buile séir agus an poc séiristeach a bhrána ar Cill Dara sin fear a thóg agé ná fear nás na ríis né Brian Byrne agus túálaí tuirme sin an rud is táchtaí an sá Tráchtaireacht tá Comáin trim bouta bháin eile agus tá deisianis ag an lán tasí Brian Byrne na fórna chorramú an sá. Níl sé róganna don téatá tógant Pocanna Éirice don chéad ceann. Díreach os cór na cúlaí íseal golóir leis an count son an muir tógant go ama sásta leis an count sá thar an trasna an scór an son ag Brian Byrne agus tá na fórna chorram. Rís an count so goidethe ar nás ag Cill Dara ach rís muchan tosagan son tá Paul Dolan spás golóir Bertin is dul isteach agus an count son passam ar straight agan sin bontáiste ar nás go dtí Jack Sheridan Tá sé siar amach leis an count son ach an pass uig siúd am ar straight dín captain go Ros Comáin sin é Shane Curley seansa go siúd é chuirteach tá deisianis ag Ros Comáin cai cosantóirí Cill Dara bheith cormach seansa an deire an count son chur thar an tras ná ní lisa an muir ag an deire tá siad rá ar fóríl well nílas a gom fésin bhí sé anna chóngrach an seansa Connlaodh ag an deire an réiteoir a rá ar fóríl agus na muir well tá an réiteoir inis dul isteach ag rá an brata choranardas ón count son thar an trasna ceap mé sin bhí an muirigh fear beidir an grína chorasta ag an deire Connlaodh leis an count son agus tá Ros Comáin gafa ar nás chun tosaigh.
So nis slither tastal and council Chriostóir in Cúlbáire agus the préchans na crying tave here. Sin an tain fuma Tráchtaireacht an so ach an slither teachtamach inis ó Cúlbáire Cill Dara sin é fear cléine Paddy McKenna. Agus an réiteoir inis ará den dehannas Corrigart agus tamid Olive chun an cléthe a hosanú an so dóan aige hain. Cléthe chorm gomagadí seo agus Ros Comáin Éirice ceanson na gútar nas. Jint go mahan son na shacadí Lámh an Niall Kilroy and immerhóir se heisiúd Pelagus amanta Ros Comáin bogan níos fear go luach sa cléthe Chalísin son Níl a dearn réiteoir tugann sé deis do Rinn born ó násnarí Cill Dara a chur ar an ansaí agus an ceansa smacht the galling is stig on son tá seansar cúlín na muir dul isteach sin sár cúlín ar fad ag Cill Dara tá mid chorm don tarna óran so anna iirecht ar fad. Nis dechartaí ag na Cúlbáire teachtar na slither ba ceart cúpla mála díomh chuir seach sa dá chúl agus ag an deire déint go mahan son ag Cúlbáire é sin churmach seo chuain Cill Dara arís cóir go maith an taobh lín an canson díreach go maith leistigh na cosamithe haris ach an slither leistigh an son déint go maith ag Rinn boran seansa go siúd Cill Dara chur ar an ansaí fanacht an ceannaistigh. Tá an cosantóir sin é Paul Dolan agus seansa go siúd é a glan a brúistigh an son Chalíse ar an réiteoir agus puck Sarah mac a bheith ann de Ros Comáin. So gá chúlín an taobh fear Ros Comáin sínta a mohan son agus deis ag na himmerthóirí anála haringt. It's an comórtas stratha im líana bhí Míchéal cinnte ar Cill Dara bhíidir a dul go más na cluiche ach an cluiche dearnach I gcuineh an dún a chaileidir an ceann ártha son agus cílaigh sin nachráid ar ná dul a raig gotí an chéad rainn eile agus begur fannacht an rainn a dód an bhíonn seachún Ros Comáin aríist ceansa smacht a ríist breanta go bhfuil le cosantóirí beidir ag obair go maith a Cill Dara an ceansa an caiilte aríist seachún an lús atá ag Ros Comáin tá seansa an bharlár Páirc a Oisín Kelly an ceansa an bleachailte agus ar an tarn Éiric beidir bhfuil seansa é a fiochas sús Níl mach go fada le divlí fear confaí an son dar nó tá siad son le bheith gimmerte goine násnarí Leathcheannais semána Cill Dara cluiche bhí le bheith ar siúl Ryan seachtaí ó hin ach de bhar na srínta cluiche tá níis curtha siar gotí an bhblin seo chuain na súl ar fad inis ar Cill Dara smachta go háling ag taig ford féhrú carrick tastálaach ag an deire an slither ar náis ag Cill Dara agus ag an bharlár Páirc sin Cathal Dowling ag garisteach mar chomhlúdar an son lasmada Conor Dowling seansar cúlín ach an canson go maithir yes go maithir fóríl an céad ceannatá mithir stray do Cill Dara. So 8 nómad imimehan sá Páirc Naomh Connlaodh in san Droichead nua agus na fórna chorm gá chúlín an taobh cluiche anna chorm ar fad gotí seo agus dar nó in san cluiche Leathcheannais eile in Uorchain seo níos déanaí há íomhálaí agus an dún in Páirc chéile ach an dúis ní hamháin dos na bútóirín sá ach san cluiche Leathcheannais eile beag an dá iarna bheith sa craobh im líana dul a raig gotí chun Joe McDonagh don bhliain se chuain agus ní hamháin go meisiad ag immert sa craobh an tachtain se chuain ach é sin a bheith in san rainn níos airde is brontanas agus is rud aulmhór ó héh forbert na hamána in pécúnta más féidiréis ní in a bhainisin puck séir do Cill Dara agus Naomh muoineachán ó Cill Droichead ceansan misteach ach Brian Byrne féhrú an son leis an Rinn tugann sin buntáiste ar náis na Ros Comáin ach an pass son a mithir stray seansan isis ag Cill Dara ar scór an countson ag Kevin Whelan go hard go chráin Haran Trasnán anna scór fad ag an leachúlí Cill Dara gafa chun ceint an céad uair sa cluiche. She counts a congert an taobh líne ach obair déint an son ag Cathal Dolan chun é sin a chamad leistigh an passamach go dtí Páirc Brennan seans go siúd é chuirteach go fada le John Cain agus Ros Comáin inis ag glóric scór chun an cluiche a chormú bouta bhain eile an lán tosaí sin ag Conor Mulroy deis an son ar scór an counts an well an Cúlbáire teachtamach agus smachtathe ag fear chléine sin é Paddy McKenna agus deisige Cill Dara chur ar an ansaí aríist go háirt na freacha hain siad ag an deire Ros Comáin ag clúdach go más siar an son caithfidh Michael Byrne casa
an son agus tá sé gimmert contúirteach stig an son go dtíon coolbar in ééis Connacht an go Dara seansa go siú é a glána ach dírachasteach go dtí lámh fear Cill Dara agus tá siad ag bogad go má coollín can tosaigh agus a rí sellmh caiilte ag an dá ar an in san chéad den nómad cúpla uair inis an stáid seo agus beidir an Páirc agus an Schlitter is go héanrad fluch agus sleann. Seansanis ag Éamon Flanagan an ceansa íse le steach ach ag an Dara tarna ceanna tá mithir stré go Ros Comáin agus faoisibh de Cill Dara den nómad go le immerhan sa trí a gcuineh a dó agus Cill Dara in uachtar. Nus go dtí an taobh níos fearr chuaigh Kevin Whelan an ceansan fearr aimse an cúlín dearnach do Cill Dara tíorchasteach Éamon Flanagan ó ália go héana an ceann árthas ó Ros Comáin inis ag glóraigh an cúlín cóscóir agus tá sé dechar teach amach ag an Dara Collis feice an son ag an réitóir agus tá buile fuiiste an son ag fearr Ros Comáin tá sé sínta síos agus ríist beag mail ar thuirsaí 1 go le Immerhan sa trí an go dó agus nuair thosanóigh an immert a ríist beag seans ag Ros Comáin an réitóir dul seach réitóir ógama Thomas Gleeson an a bheas ar an láchlia agus cinnte cloisfar a hiile fé in sna blianta beagatárón a machchans an na Banistóirí ag luaigh na troirich isteach go dtí na fórnansa agus deis beidir cúpla ahrú a dhéanamh is go meid an dá ar an bhanistíocht de sásta go má go dtí seo tá fearr Ros Comáin go bra ach lí a ríist agus tá seansa chun isis leis an boch séir seo. Péilóchan na Cluiche tám tá sé ina chuine an son ach is tóchan nach gcuirg sé sin isteach mórrán ar Éamon Flanagan tá sé fada go leor níl an Dara tuis me sig sa cearnó caiith an cosintúir teach amach brúan son ar Cill Dara ag an Dara tá sé ar neis ag Imre Cúideag sin é Niall Kilráis seansa go siúd ar cúlín ag an Dara Haran trasnán scór maith ag Ros Comáin tá míid cortham den trí abouta. Beagatá idir na fórnas an dá chúlín dearnach ag Cill Dara ach ar neis ar chóscóir ar 2 leis an gceann árthas son ag Niall Kilráis. Na seachún Brian Byrne lús fééis scór níos túisceige féhrú inis Collis an son a dear an réitóir ach bhí sé siúd ag iarraidh amach an bontáiste tócha dó ag an Dara an ceann son tarring ar neis agus tarraigh sé deis do Cill Dara dul ar neis in uachtar. Ríist an táile teach amach go dtí Byrne chun an ceann son a hiramú agus an slitter a hiramú agus seansa go héis Cill Dara chur ar neis chun tosaigh dar nó Banistóir Cill Dara le 3 bliain anuas sin é David Herity fearr dúna magan as Cill Chuinnig agus cha sin na blianta dar nó mar rán nóir fés stúr a brín códaí i Cill Chuinnig agus fearr immer a héana sa chúlda Cill Chuinnig a ggur cuidmhad a bblianta agus cúig craobh ile éan búis aige mar immerthóir taí go leor aige agus cinnte oberhádéanta aige le Cill Dara le blianta beag an ús seansan is ag Brian Byrne an ceann an teach de seach ag fearr nás na rí crying it ar na muir Cill Dara gafa chun tosa go ríist cléthatá anna chóngrach. Pocanna Éirice son a mithir stré ag Ros Comáin tá siad féhrú leis an gceann ársa tá sé ar neis inis ag Jack Sheridan for sé dó a cúga goinna Cailehantán an tachtain sicáta an amáí a seahé an pass son tóiste go maithige go dtí Conor Dowling féhrú an son tá sé héana ag brú an son í léon ceis fé sin for sin ceann síos agus brúisteach an son Collis a deir an réitóir níl ceistre be fé agus seansan is ag Ros Comáin agus ag Éamon Flanagan hí seans níos túisceige a hit Gardens an Carnóg ba sé gur an rud céine dhéanamh inis agus scór a dheimsiú do Ros Comáin. Nis sé tógann chud ama leis an ceann árthasá roiint cosintóirí tuism siar gan é bhallú smach do go háling is an son ag Cill Dara agus an pass go maithan son amach chomh fada le Niall ó muoine chun deisina sé Cill Dara tá siad ag bogadh go má be siad sásta le cuasaí go dtí steachtaín cúngan sa an greens na súlan son ar Páirc Brennan ach ag an Dara rion le Cill Dara éasmachú tá seansan son ag Conor Dowling an ceann son ach ag an Dara ar dheis agus ar fóríl an tarna ceann tá mithir stré Cill Dara bhí seansan son ach ag an Dara an cruinne sa choiristeach ar agus seans eile mithir stré.
Leis an ceansa bailethe ag John Comáin agus tugann sé deis de Ros Comáin. Dullar an ansaí duine sleantheiste an son ach Sheilibh ar náis ag Ros Comáin tá seansan son ag an lán tasí sin ag Conor Mullery seansan son ar cúlan ceansan i meisteach. Stop ag an cúlbára. Bhí seans úntaach an son ag an lán tasí Conor Mullery ach ag an deir an cúlbára Paddy McKenna cheas sin fóil agus an isir Dave Elliott an far tá seans ag Cill Dara istig an son an ceansa Cailte ag David Slattery. Beidir bhfuil seans ar an tarn irte a chud ar náis. Immerta dolo cheann na Páirc ar Páirc agus dromcla tá sleann go maithansa ach na himmerthirí tar sár cléthe go dtí seo seachún Ros Comáin an pass amach an son dí John Comáin bhí seans úntaach an son ó chéanamh ag Ros Comáin ar cúlach na cosantóirí i duinmh dóthainiste an son Paul Lacey ní Paul ach Simon Lacey can sin a smachtú agus a chur náis go daint séire go dtíon cúlbára seansan is ag Kevin Whelan á mahógant agus an slitter cormachtaí Cian Shanahan. Spásan is go rana chomá tan sé fada isteach sa lár an son agus pass úntaach seach fada le Jack Sheridan. Anna immerthóir se siú tá sé siúd ag glór grauna tras na héintse dí Brian Byrne seansa go siú tána pass na tóiste go maith Cill Dara Burton son ag chur isteach agus well an nummer go tóchas sin stom go raibh sé sin beánín díon ar lá mar seo ach ag an deire Puck Séramach, Brownta ar Ros Comáin agus beisiad sásta bhí glúiseacht anamh chur Míchéal an son ag Cill Dara an fód seasta go maithan son acu agus seans ag néos connacht an teachtamach agus iad chur ar an ansaí tá muid beagnach ag an chéad sos isce agus cethir in aige trí Cill Dara éon cúlín amháin chun tosaigh seachún an cúlbára. Ros Comáin ag iirge sin a gáil tar náis níl aine fóstra sé a gáirdeach an réitóir ag fearrag a géir na lámh an ardach an green a chamad amach an ceansan a mithe ag an deir a Haran lína agus puck sleas a bheith ann do Cill Dara. Curran Christy ring dar nóhí Camóra caicís ó hin céad blian ón a rugad Christy ar an Tráchtaireacht de bhí ar a fór néidig agus a fithe ceannas na hamánathe a bear riomh chugur éon Páirc amáníocht a fud fad na tíre 8 gréibh ile éireann búis ag fearchlún ua agus mar léch ní hamhána gorcaig ach do lucht amáníochta ar fud na tíre agus a bhd géin agus dábhrí sin anna onóir dó an cornsa a bheith ina onóir agus chalís an son a ríist dénta ag Cill Dara tá seans a ríist ag Ros Comáin bhráló scór a gáilt cá si dul ar náis gotí Tarna nóméid déag sin sé nómad an scór deirnach ag Ros Comáin an ceann son sleanna isteach go dtís na cosantóirí an captéin an son Shane Carley. Leis an gceann áthas son can éagúid ar náis tá deis ag Ros Comáin an ceann smacht ag Cathal Dolan féhrú an buntáiste tucha ag an réitóir an ceann Haran Trasnan sin scór an cléhan son ag Cathal Dolan tá mid corcham a ríist. So an adóg sétan so tóg mid blog isce anna scóran son ag Cathal Dolan. Ar de chilín go bhfuil na fór na chorm ceire chúlín an taobh agus 8 nóméid déag le imimehan so Páirc Naomh chun le náíor chaú anna chuidú thart an dá ar an tá si dul ó cheann na Páirc a rein fá scórna ó fochan na sire ach crinne golóir agus na fór na chomá agus bhí seans úntaach ag Ros Comáin ar cúl an lán tosaí Conor Mullery ach ag an deir an cúlbára Paddy McKenna hí an slitter díra chur isteach ósa chair agus dhearrig le sé smachtú agus a glána so na banastóiris ag leabhart go tréin deisiúntaach dar nó na fachla chur isteach agus beidir athhrú na ggódhéanamh idir inis agus leham is beagatáidir na fórna mach rí néimiidir chóscór ag deir na himmarthe beag an breise tastáil mar dar nó tá Leathcheannais ar siúil an teachtain seo chuing. Címan son banistóir Cill Dara sinna David Herity agus rís na tróra go teachta seach uig siúd dearan go bhfuil sé sásta go raibh Rinn fá Sheilibh acu ach Rinn passan na bunúsacha a mithir stré chomá agus cúpla deis ar scórna a mithir ar stré chomá an réitóirnis ag gléachar na himmarthirí ar náis.
Gachtain Oliver Ríist agus an tágs an tá dargling an bháiste uafásach trauma bhí going níos túisce. Níl sé chuirsteach ar an immert cé go bhfuil an Páirc fluch go maith tá na himmarthirí ré go ríist agus an treoir tachtaseach ón mhuir ón Daimhlín na gach duine Olive gachtain a réig ach ní doch go bhfuil slitter a going a ríist is doch go bhfuil gaantain a slitter a chuirsteach ar an cúplóir beidir ahrú chuma nó go le déanamh agus ó héh Ionad de Comáin tastáil agus clogad ag an deire Tommy Donovan Pocanna Éirice le teacht ó Chúlbáire Cill Dara sinné Paddy McKenna ach Droichead go dtí lámh Niall Kilroy Anna immerthir a siúd féhrú an counta good ar ná sé Cill Dara obair úntaach Jainton son an pass amach cho fada le Kevin Whelan scór maith again is túisce deachreachtaí an son an count on a Gordach ag an deire Irene leis féhrú steach sa lára héinseach tá Bert ó Ros Comáin ag fanaachta sigan son agus tá deise go siúd inis sin is smachtú Anna bhrú tachtaseach ón dá héh scuile an réiteoir leis an gceann áirithe sa chuirsteach go cliste an son ag John Cain ag an deire count on a teachtamach agus fear Cill Dara Kevin Whelan go leor den immert feice go siúd mac go fáile le Brian Byrne agus ríist steach an son ach nílach Bert ó Ros Comáin chun é bhailú smachtú agus dul ar an ansaí obair bheith déanta sigan son Peter Callahan agus in aice le siú tá Paul Dolan agus Páirc Brennan Bert nua a Ros Comáin im líana agus roint immerthirí nua tóchaisteach ag fear fortamna sinné Johnny Keane agus deis an lántasaí sinné Conor Mulroy tá sé ag Laura Coolín an countsa Har an trasná sin sár Coolín ag Ros Comáin hí deis níos luúthe ag ar chúl ach an tamsa an Coolín tócha agus éasásta Ros Comáin gafa Coolín chun tosa go ríist. Counts on it, tachtasteach well tá sé dul Coolín ar Coolín an sa an a scór an son Cill Dara agus cúig a gcuineh a cúigan is. Rís an Count Guard an Pocanna Guard sin an planetag Ros Comáin go dtí seo sa cluiche agus cé go bhfuil sé dain séar a chóirnta go dtí seo tá sé ag ibarú dómh seachúna ríiste congrat an taobh lína cúig Coolín an taobh agus ríist an count an na mitheach puck sleas a bheith ann bharmhar Ros Comáin níl maintre Cill Dara ró hásta leis an gceann ártha son ag an deire is a bharmhar Ros Comáin a bheith sé agus seantanis dollar an ansaí a ríist anna scór san counter na Conor Mulroy tá sé dain séireach nóir dhéann sé sealamh ní léon ceis fé sin agus deachreachta dhiiste an son ag na cosantóirí é smachtú inis an puck sleas le teacht roint immerthirí anna chónach dá chéalann son an réiteoir fearrig a géir agus deis ag Ros Comáin anna bhfuileann son ag an bharlár Páirce sinnéon captain Shane Curley isteach an son ag an Derek titim siar tá John Doran do Cill Dara tan sé seachtain Chúlbáire sin atá gan ó Paddy McKenna ceann Garda go siúd agus Cill Dara inis ag boga go maith pass son agus Calís feice istigh an son nuair nach raibh slitter istigh an David Slattery an son chuirteach chun talún an réiteoir dul isteach agus Slattery ag iarraigh ar na muir chumaithre an bhaicís é sin agus is dócha beidir go bheith óméid an chéad cáirte an réiteoir tréis nóta a thógad ar éon chuma agus beag puck séir ag Cill Dara agus seansa go siúd a ríist dul chun tosaigh tá muid corcham cúig Coolín an taobh don cheathrú bouta an Páirc Naomh Connlaodh in san Droichead nua. Is Jack Sheridan thógaigh an ceann ártha sin é príomhscórálaí na fórna go dtí seo im líana agus anna immerthirí se ag ceann éasca go maith an son ag Sheridan Har an trasnáin anna scóir fada ríiste ag Cill Dara tá siad gafa Coolín chun tosaigh beisiad sásta le sin. So ríist an bochamach Shellah Harnash ag Ros Comáin well ní arín le bhéh maidig an deire agus iargé smachtún san tá Brian Byrne féhrú Shira hainse leis an ceann ártha agus Shellah fós a cahal dowling do Cill Dara isteach sa láir an son ach an ríist an ceann tá sleanín sé uig ag Conor Dowling agus tugann sé seans ceann íseal de Ros Comáin a chuir isteach ba fráil ó beidir seans eile gáiltar cool
agus céile ach Conor Mulroy castan sé leis an gceann áras an ag titic sé garad is stachtí lámh Paddy McKenna seansa mithir stréan son ag Ros Comáin sé gwnimh cúig Cill Dara chun tosig ceann fada go leor leis an gceann son siar chun é bhvalú well bhí seans ag Ros Comáin é smachú ag an Dara Harnash ag Cill Dara tá seans an son ar scór anna iirecht ar fad an son ag an Dara sé Conor Dowling a Chriostóir scóúntaach. So sin 3 scores dígí chéile ag Cill Dara an bearna is mó idir na fórna le tamalín agus ríist ón boch amach seileadh seachadí lámh Cill Dowling. Ross Shiganson, David Slattery, Cill Dara, Girigay Galt, Stiganson, Roig, Rivet, Paul Dolan, Favrú, the Ros Comáin, and Dara, Berta Duldan, Schlitter Kane, and Far Tavlina, Agus and Raitor, Eg Farah, Guggair, Conwert and Lena Derrick, again Dara Toshishina Mehamach, Lag Puck, Kuig, Vader, Agus Shaska, Agus Tarek She Desh, Ella to Cill Dara. Caranomet, Agus Fehemehan Sotashed. Taka begani níos fuair number bhí níos túisce in san lá ach ar leid níl an bháiste go chuirteach ar an go fóil pe. Lohan a gcuithe tá ag séide is a bhábhar Cill Dara thois is a chéad le agus dábhrí sin bhrálo buntáiste de cúpla cúlína bheithe có rih le ham na teorcha teachtaseach ón muir ná do Cill Dara níos múd an Páirc lehead na Páirc a gúsáid. Sin lán tosaí Brian Byrne hógaigh an counta agus gá chúlín idir na fórna seansan is sin ceann áras a cúighéidir go seaca beidir iad a chur cúil chun caing sin atá uig tá sé tógannta chuidama tá cairna gaotha leis ceann ard na muir ag féchan go géir an Dara tá siad sásta leis an countan Haran Trasnán tá Cill Dara gafa cúil chun tosaigh agus sin an Forest Bar is mó go dtí seo in san cléthe. Rís le cún ómad anús brahanú go bhfuil rihan rás beidir ag Cill Dara tá seans ón Dave Línan son ag Jack Sheridan an counta imime stoc díreach ar dheis. Reintim marthóireach Cill Dara agus ag impíar na muir go raibh sé Haran Trasnán ag an Dara sin an triú ceanna tá mithir stréig Cill Dara bíán son ar Sheridan. Tá ceir scóras dígí chéile ag Cill Dara scóranis ag tastáil ó Ros Comáin níl uathe ligan do Cill Dara for lábhas a gáilt rih le ham tá Calí Shellan son feicethe sin fearr tá ceantaach na ón Kyle agus an réitóir ará go meid buile séir eileisteach ag Cill Dara. Céimeann son focail ina chlús ag David Herity go Jack Sheridan ará leis beidir fágan ceansa de Brian Byrne agus sin na fór an buile cúighéidir go seaca an David an Páirc tro a second ó hin agus cé go bhfuil an counta tá iling níos measa cinnte ó heh fadde beise go bra bogólam an counta na choristeach tá go beidir gaiirí begáín níos mó le cúpla nómad an ús seansanis ag Byrne a ríist an bearna seo a bhéadú idir na fórna an counta na dolisteach an counta tóiste go marí sin scór úntaach eile ó Byrne is an is ceiricúlín idir na fórna. Ríist Pocanach garad I mithir stréimhí seansan sonach ag an Dara Jack Sheridan níor dhearg le seileadh chamad agus cinnte scóranis ag tastáil ó Ros Comáin ceansa ibrithe chun caing ag Éamon Flanagan. Né gona bh cúig agus ríist ceansa na mitheach Haran Lína Puck slasa bheith ann do Cill Dara agus né in aige cúig caiite dul siar seacht nómad inis ón scór dearnach ag Ros Comáin sin an scór bhí ag Conor Mulroy agus ó chuine le na scórna ar fad ag teacht do Cill Dara Jack Sheridan, Conor Dowling agus an dá cheann dearnach ag teacht ó Brian Byrne. Nis an puck slasa ag Naomh muoinechán ó Chill Droichead fad go leor leis an ceann áthas ag Girigay Galt ar neis de Ros Comáin an son Paul Kenny agus ag an Dara Cill Dara beagání níos fearr le cúpla nómad anús agus deisinis an counta na choristeach tá siad ag glóric tuile scórna bhrálo Forest Bar níos mó bheith có rih le ham an counta na méiseach go cliste isteach ó fada le James
Páirc will chancer coolta sé fósa dolig and Darren Coolbarnes Connlaodh Teachtaireacht Coilíche ar siúd tá buile fight an son bhí seansig James Páirc ach egan Dara Coilíche istig an son agus tá Coolbar sínta an son an réiteoir dolaseach an labhairt leis an maor agus beidir go méid cáirte le feiscint an son an Coolbar sínta 28 nómad imethan sa Páirc Naomh Connlaodh in san Droichead nua tá Cill Dara an Ionad túl ceithre chúlín contosig nád an ai I gwnaf nád a cúig beisiid sása leis an taspántas go dtí seo an réiteoir inis ag labhairt le James Páirc fuair sé trí chúlín a gcuine Cill van Táin an tachtan se chaite agus tá cáirte buí díreach peacha sús an son aige caiigh sé bheith cuaramach. Is an Coolbar a fós sínta an son agus Leathcheannais ag chur Córla agus Córlaith an son éiristigh agus deis beidir ag na himmerthirí an ála hairint agus fécint an féidir le ceachtardas na fórna cúpla scór eile gáil dribhin breise be Cill Dara sásta bheith ceithre chúlín contosig ach tá go leor ama fósa dul bhí taspántas maith an tachtain se caite ag Cill Dara gcuineh Cill van Táin bhí bua maith cá dó a cairde go gcuine héine de agus a ríist bhí bua maith ag Ros Comáin a gcuine maintar chligiigh nád a fiche gcuine nád a seachtaigh agus Cathal Dolan anna éifeachtach an tachtain se caite fuair sé trí cúlín díag in count ag a teachtó Pocanna Éirice a cinnte crinnes golóige agus reinscóir na gotí seo sa cléige dó Ros Comáin inis tá Connacht go bra ach lí chun leanúnta aigen san clé ach ríist gachar a churn Ros Comáin amach tá sé Tráchtaireacht díreach ó tapig David Slatter inis de Cill Dara seansan is ar cúlan cansan na mehe seach deis ag an Darren cansa bartas an anga ag James Páirc glúiseacht únta curtha Míchéal an son ag Cill Dara agus ag an Dara Páirc in san ád ceart tháinig an pass fuirfa isteach chuige tháinig an Coolbar amach ag iarga héanaí anmh mór agus é stoppa ach ag an Dara cúlaigh James Páirc héana an ai gcuineh nád a cúig sin scór cinúnach Drisleáin. So we're chuck an nómad an cúil sin aimsethe ag Cill Dara cílíonn sé sin go bhfuil Ferris Barnish de 7 gúlín idir na fórna tá seansa sin a bheith méideithe ach a mithir strain ceathrú ceann atá curtha ar fóríl an son ag Cill Dara 7 gúlín inis idir na fórna bhil sin spreagad a éonar an Drisleáin cúil mar sin a gáil agus glúiseacht únta curtha chéile ag na tosathe na cosantóirí fáca Anna oscailt ar fad ag Ros Comáin seachún inisí Peter Callahan ó Tramán agus deisianis dollar an ansaí Reintim Rohóí inis a glóric sellh tá countson na teachta seach tá scór tá cúil in ar éireach tastála Ros Comáin agus stigan son Cill Dara láidir ábalta ag iirigan sellh a gáil tarnáis agus déanta go maith stigan son ag Simon Lacey ó Násnarí tar nó iad súd freisin atá cáilethe a Leathcheannais an count day a bheith arsúlann fiche héin inis tá Reintim Rohóí in aircha chéile tá trid beag stigan son tá taring tá stracha tá builí a dolisteach tá an réiteoir ag scuile leis an immert agus ag an Dara tá na gúlaí a dolisteach tá an sliotar ar neistín Coolbar sinné néos Connacht tá na himmerthirí fós a tart gúlaí dá chéile agus tá na chaimhlant an son tá Coilíche feicethe Puck séir bheith ann do Cill Dara ag an Dara agus inis bhfuil an réiteoir chun labhairt le haingin ó bhfuil sé chun rá well leanamid a raigur feig tamlín eile tá nómad agus trucha goile imethansá tá réiteoir ag labhairt bhfuil sé chun le chud na himmerthirí ag an Dara so bhfuil sé chun sásta ligint leis an immert dul raig tanas go leir an son lína leachúil Cill Dara agus tosathe Ros Comáin an son agus deisianis ag Brian Byrne. Tá ceithre chúlín go dtí seo in nuaige tá seans inis chur le nachchuid agus cuid Cill Dara an count son choristeach again na muir ag fearre tá siad a rá ar fóríl bhí sé annachráin go dtí seo sin an cúigú ceanna tá mithir stré agus sin ag teanna ar leathaman sa in san Droichead nua le clé go dtí sin puck amach son teachtaí Páirc Brennan seo an tríú cléige ag immert do Ros Comáin tháina sé isteach Rinn Comórtas Christy Ring am líana immerthór óg agus go dtí seo cléthe má immerthe genis ceann ísilt anna chuid passanna á dhéanamh an son ag Ros Comáin tá buile an son fuite gan éon ceist ag Cathal Dolan agus is tóca go méidir inis go bhfuil fear Cill Dara
I driblód, cíime de ríiste sin, ach buile ard fuite an son ag Cathal Dolan agus an réitor ag leabhart cinnte beidh cáirte buí agus beidh an tábéidir an son ag fear Cill Dara mana bhfuil cáirte de difriúil le bheith spáinte tá sé ag leabhart agus ag leabhart an son tá cáirte buí an Dara Brownta agus an tá an son beidir ag Cill Dara nach raibh féin rodile an son so beidh buile séir nuair ag an Dolan th neas chuig a féin bhí an ceann son scuilte agus cinnte targ sé deis tá Ros Comáin tá Dolan fós sínte an son agus buile fuite an son ach targ sé deis tá Ros Comáin tá scór ag tastáil go dóite ag an stad seo an cléthe caiithú dul siar 3-10 an scór déirnach agus sin an ceann a fuair an lán tosaí tá sé ag fannacht I bhd de scór inis agus ru ag tastáil spreige éigent rivan breise an fearlár Páirc agus an captéin sin Curly a hógaigh agus Dolan dúradh ag iarraigh a héana hocarú a ríist an son. Is an Greens na súla an son. sé Jack Sheridan an fear fuair an cáirte buí de Cill Dara ó chinamh seo chuing an fearlár Páirc agus an captéin an council go hard ach ag an Dara an tríú count a mithir stréad a Ros Comáin agus well hastig sé sin uathe rivan breise. Seacht gúlín idir na fórna le den ómad nú le carúir cliganús tá buntáiste agus an imirt ar fád ag Cill Dara rud ag tasanál misnach rud ag an spreag ag tastáil ó Ros Comáin inis ribh le haim sin ibristeach ach tá deachreaí golóracha éon dul chun ceangaí dhéanamh tá anna cluiche ag Cill Dara ag an stad áirithe seo ag iarraigh éáilt an son tá Cathal Dolan an fearbhí síos sínta ó chinamh tá sé chó deachar ar Ros Comáin éon dul chun ceangaí dhéanamh tá siad a dul chun tosaigh agus é dul Sheer an son níos mó na mar tá siad dulcha chun ceann siar a hain siad a ríist Herity rá le Cill Dara brúgaí isteach chuir brú an son agus sin mar tá déanta chu tá seansan is tá ceansa good a th neis a Cill Dara amach a hain siad leis an ceann áthasa dín fearlár Páirc sin é Paul Tivoli tá Calís feic an son tá cannach ceart ar Herity níl sé peachsásta le sin agus beag puck séir is dócha isteach ag Cill Dara so go bhí an lámh a dul sa tróbónas ceann chaiste an lámh timpeall agus is dócha an cinenne ceart tócha puck séir bheith ann ag Cill Dara agus ag Jack Sheridan beag 3-0 dam cútamh gortha a going ag deire an chéad le agus tá seansúnta gan sé Cill Dara an forras bar a bhéadú go dtí 8 gúlín an fear a hógaigh sin é Jack Sheridan. So reached Cunas an son counts on it, Tráchtaireacht stat na muirigh fear sean counts on Haran Trasnán score mahan son Jack Sheridan agus reached Anna Hespontus le Cara Uraclig ag Cill Dara héna de gwn an áda cuaig 8 gúlín idir na fórna sin cool agus 6 gúlín a stíige chéile ag Cill Dara an 7 scór deirna go níl 1 scór ón 5 ag Ros Comáin be siad Harbheith dímach beag an 7 an scór agus an buntáiste agus rihanrá sin is ag Cill Dara in áíire ní hastóch le hama ó Cill Dara in éair as ríist chalí seile déanta stigan son níl Ros Comáin peachsás leis sin ach tarigh sé 10 eile do Cill Dara ribh le haim scór eile a dheimsiú. Jack Sheridan hógaigh an council tá rana golóir Cill Dara dus na hiireachtaí sá idir é héin agus burn agus Páirc tá siad go maithniúil ar na scór na hógant agus 7 agus 3 mihan san nómad amháin atá fáca rivan breise Cill Dara an éireann atá bhadní sás de teachsústí leham agus seansanis ón boxéir seo ag Jack Sheridan fuair sin ceann deirnach ar an déobh eile den Páirc agus tógann sé chuid ama a gcónaí le cairn na cuí an countson na dul isteach go hard a ríist an a scór ó Sheridan agus ag Cill Dara tá siad 9 gúlín chun tosaigh agus tá bearna réasúnta mór inis idir iad agus Ros Comáin agus sin ag fannacht ar adóg lehaman sa Droichead nua. Ríist ní féidir le Ros Comáin aon dul chun ceann of seachuing
Cill Dara counts on Guidarnash Bravalo score Mishnach Agent Riven Breise Shinastinu Hagan Stadjan counts on Ishtaxa Laragus and Adog La Ama Shadhansa Egan Ray Torshine Farah Clea Thomas Gleeson Caidla Hostigamachus if he Anna Chohram Vimer co score Keravout her fad in San Cade Carru or Clig Suskadian Fihan Nomad Acho Hunile on Buntosh to Egg Cill Dara to Hain a shade Hain a Shachtans Egan Stadja a Stigi Kayla fight a Egg Cill Dara Kupla Scordan Skohaka Eglehedi Jack Sheridan Connor Dowling Brian Byrne August and Cool Kinunuk Shin Trish Chukanomad Glushacht Unta Curhile Kayla a mask na Dussaha Hannigan Schlitter Stakati Lava James Burke Creeknik Shekos Snasta score Untuk Rivlahaum Ruddy Healing and Zosa Droichead Nua go will Bjarna Anavurider na Forna Negulin Atá ag scarúnt Cill Dara agus Ros Comáin ó na chéile beag an Iran áitiúil Harveh sásta é sin ráta beag Carna Gaoithe ag Ros Comáin sa tarna le ach tuigeann siad go bhfuil trid agus cá anamhór ó sa góir an scór lehaman sásta Droichead Nua héna héindig ag an bhuireann áitiúil Cill Dara nád a cúig ag Ros Comáin. An gluthe orthas an Pocanna Éirice go Dernach ag Cathal Dolan an Countson Haran Trasna sin an chéad cúlín den chluthe Pocanna Éirice don chéad count Díreach os cór na cúlí ísisiil golóir leis an Countson an muir tógan to go am sásta leis an Countson Haran Trasna Cill Dara chur an ansaí agus an Countson smacht a gáling istig an son tá seansar cúlín na muir dul isteach sin sár cúlín ar fad Eg Ros Comáin an pass on a Mihir Stray, Shansanish, Eg Cill Dara score and counts on Eg Kevin Whelan, go hard, go crying Haran Trasnon, on a score of Hodigan Sonner, Cill Dara, Eg and Dara Tasharnash, Eg Ivrakut, Eg Shine, Niall Kilray, Shansiga Shooter, Coolin, Eg and Dara Haran Trasnon, score by Eg Ros Comáin, Tommy Cosha Dish Eg Ros Comáin and counts us mocked Eg Cathal Dolan, Favru, and Buntosh to Tuka, Eg and Ray Tor and counts Haran Trasnon, Shin score and Clehanson. Eg Cathal Dolan, Johnny Keane agus Deis an Lantasí sinné Conor Mulroy tá sé Laura Coolín an Countsa Haran Trasnon sin sár Coolín ag Ros Comáin hí Countson ag Tráchtaireacht well tá sé dul Coolín ar Coolín an sa an a score an son Sheer can é valú well hí seans ag Ros Comáin é smachtú ag an Dara Harnash ag Cill Dara tá seans an son ar score an a iirecht ar fad an son Ag an Derish ag tógan to chudama tá Carna Gaoithe leis ceann ord na muir ag féchan go géir ag an Dara tá siad sásta leis an Countson Haran Trasnon Bjarna seo a bhéadú idir na Fornan Countson a dul isteach an Countsa tóiste go marí sin scór úntaach eile ó Byrne is an ish Caracúlín ag Teachtarnash Díreach ó tapig David Slatter in ish the Cill Dara Shansan ish ar Coolan Countson a Míchéal deis ag an Dara an Countsa Bartas an Anga ag James Burke Glue Dave Eladon Páirc agus tógan sé chudama a gcónaí le Carna Gaoithe an Countson a dul isteach go hard a ríist on a score
Éireann gluthe agus a bheith ag obair níos mó as Míchéal agus is dócha sin an Tráchtaireacht. Is mó thug sé uig madidir le David Herity agus Cill Dara beisiad sás leis an taspáintas an cool sin a tháinig ar tucha nómad ó James Burke bhfuil cinnte bin an spreag bhó rivan breise ach in áirí a hin a seacht. Rih le ha me Cill Dara tá si tosna go man sin céad le fiúin is seo Kevin Whelan Garish tá si ag glóric scoring counts on again lechúlí láir sin é Ryan Boran chancer Coolín sár Coolín ag Tús Dara lethe Ábharúnta ag Cill Dara agus stig de 2 second déag tá scór clár na scóracha. Mis an bhearna méide go dtí de Coolín is mór an méide sin Caig Ros Comáin dul le bhd siar don scór dearna agus a ríis don bochamach Shellamh Harnash. Ag Cill Dara tá si ag boga go maith tá seanson son ag Jack Sheridan sin ag canis Rory Moore an count ag fad na talún trasna hí slatterí gíirge sin a gáilte an Dara. Irene Lowe é chur trasna Ros Comáin in is ar fud fad na háit ag gíirigh Shellamh a gáilte Harnash agus tá siad féhrú ón gahabhisteach a ríis tá rud éigean tá tastáil chun iad a hocarúan sa tá misnach rud éigean spreag ag tastáil in is agus beidir gur bé Michael Byrne na fear a thosnóg é sin ach ríist an pass Rógard Kevin Whelan ó nás na rí le Shellamh. Ríist aber úntaach déanta ag Cill Dara agus an count na mihir strain nílig an Dara seach le taig fort tá seanson sa ag Cill Dara ar cool an count on ag an Dara Calíis an son níl éon ceist féin spéir nach go raibh na cosa bainte de ag a taig fort an son agus tá réitor dul isteach na lámh amach sínta aige agus a rá gur Pocanna Éirice a bheith ann sin fearr tá ceanta go stigan son ná Paul Kenny ó Uaráin agus ní raibh an cúlbáir nach irid Connacht an Róhás is tucha beidir go méid carta le feiscint an son a cad é mar bhaintáiste a tharraigh sé de Cill Dara in is ag Tús Dara lethe tá si go mór inúachtar agus beidir gur sin an timní a bhíann tá carta buí tá spáint an son comá ag an réitor agus tá seansan is ag Jack Sheridan. Gá nómad díreach a methe insan tarna leis seo beidir chur cinúnach sa cléthe má Irene leis é seo a gáilt beag slíomh chomhaird le Kilimanjaro le drapa ag Ros Comáin tá bóthar fada le dul tá am fós le dul seo chuing Jack Sheridan Pocanna Éirice de Cill Dara sár cool ísisiil orchar isteach sa líon tánaige a le héad a bhuiile cool den sco. Nis tá dúláán Aulmhór ag a Ros Comáin tá 3 chúlín déag idir na fórna dóadóig ag Cill Dara nád a cuaig agus an bháiste gan is an ús ar géin rud ag tiidirman sa is cuma le maintar Cill Dara tá siad tosnathe chóláidir sa Dara le an cúil sin cinnte treis anabhis nach a hairtóibh ón bhuiile Éirice agus seachún a ríistí tá dachartaí ag Ros Comáin éon rud a chuirna cheartan sa fé láthair ceann sanna metheach thairis an taobhlín na poc sleas a bheith ann don iarán áitiúil. Leis beag Herity Harbheith sásta dar nó mar bhainisteoir taithí ige fé códaí agus na rudaí a bhíon dar nó ag a Brian Cody in cuinig ná smacht agus macántacht agus obair úntach obair cruig obair mar iarán agus tá na tréthe sin ar fad le feiscin an sa go Cill Dara ceann a ríist countúirteach sa cearnóg tá seans an count sa smachta is it tuig an son ag a Sheridan a ríist tá seans ar cool eile ag an Darren count san etlín an slitter amach stócha gur buile cuaig féidir agus seascan ilsa go muilisa an mhair nó cúlbáir nó gainge cad a hála tá an réitor ann tá sé rá buile cuaig féidir agus seasca bhí seans an son ag Jack Sheridan ar cool ach ag an Dara tá sé níos fearr gimmert amáníocht an mar tá sé gimmert pelle chuaig a iirtar stré de Comáin duine immerthirí Ros Comáin agus is tócha go de bhar coolcaint an son go bhfuil sé chun carta éisiúnt an son freisin carta buí ag a cosintó Ros Comáin agus tá rudaí i dul ó olc go holc. Te clabhreacht an son ón gosantóir agus ihre cuaig sin é Paul Kenny carta buí pecha súsa go siúd níl a ceanómad go le imethe sa tarna le ach níl éon rud i dul i dro Ros Comáin agus tá rud éigean ag tastáil tá spreaga tá cool tá rud éigean dútha tá slitter Harnash ag Cill Dara tá si de gíirigé a bhalar tú tá meach an rómhór sa slitter a bhí aige de bhar
Faring agus an Páirc a bheith choflucht níos túisce Jack Sheridan is a hógan cansa. For sé dó cúig an tatan Chicago. For sé cool ón bhfuile Éirice gá nómad a hen. Agus seansa go henis chur leis an méid atá ag Cill Dara clár na scór. Tugann sé chud am leis an gceansa tána honnadathe híos fuaman sa sásta leis an Éiric sin. Scór maithe son ag Sheridan. Ceithre cúlín dégan is idir na fórna dó 3 ag Cill Dara nád a cúig agus seo seans eile cool. Garra seachas a Jack Sheridan! Cool eile ag Cill Dara. Níl éon rud a dul I dro Ros Comáin. Tá siad in Droichead Carton son. Sheridan Harbar sin gá chúl agus cúlín leistigh de ceithre nómad ag fear nás na rí agus tá dúláin, thar dúláin inis ar Ros Comáin.
don chúl agus a ríist bhearna Harnáis ag 8 gúlín déag, 3 cúid ag sár scórála se sin a go na náda sé níla cúlín amháin ag Ros Comáin sa tarna le. Agus beag na gá nó mé déag imethe in san tarna tréifsin sa Páirc Naomh Connlaodh in san Droichead nua dar nó Newbridger nowhere called ar nowhere an áit an clethe rein bliantó chuin or dúir Peladóí Cill Dara nach nimródis an áit ar beheile a chur baiste dúcha sin sa Council chur seach sa cúne smacht a gáling ag David Slattery seansa go há sé fósta dá lús fé tan sé siar tá seansan ar cúil eile tá sin i ggéireann Council a chuirteach Haran Trasnáin ag an deire stocha go raibh deis a cúil am rud ag an lenadís ag an deire an Council Haran Trasnáin anna dí atácht a seach doch Cill Dara agus an scór deirnach sin ag James Burke. So sé Conor Dowling atá ag fágan na Páirce. 3 séideag ag gona nád a sé. So 9 gúlín déag mór an méid é sin. Gus brandú go bhfuil dóhan am a fós le dul. Go bhfuil Cill Dara in áit an a bhahar fad Connlaodh van tamach ag Leathcheannais Christy Ring. Fegar siúlan deir seachtain se cún munar féidir le Ros Comáin Tráchtaireacht tá cúpla cúla tá stáilta Callís an son feicethe ag an réitóir. Tá John Cain brúteach an talún agus tair sé sin deistal beidir go dríla dís cúil ní feicthe agat a rud éigeanta tá stáil ag an stad áirithe seo den clethe. Is sé tachan cain can é hógan tá Éamon Flanagan ó Áilíag. Viidir sonnig immert ag cluiche Ceannais Ros Comáin am líanas na Comáin agus cégur chaileidir a gine Pádraig Pearses bhí anna chaimhn down dó fehedó gine héna hochtíag agus na Páirc Harnáis in úcht ar seansanis ag Ros Comáin tá scóir tá saltain sé ísisiil leis an gabhain áirithe son ach ag an deire tain sé Haran Trasnáin híl mé sin go dríalach Flanagan an cúl ag an deire Haran Trasnáin tarna chúlín san tarna leachá tá a gcuid sústí 7 gúlín ach fós tá 8 gúlín déag idir na fórna. Nis tá sé seo níos fearr ó Ros Comáin mas féidir le beidir cúpla scór a gáil beag misnach éigeanta gá an Callís an son feicethe ag an réitóir ach in áirír an dá chúl Tús Dara le an chéad ceannig Jack Sheridan ar 7 nómad is trocha agus an tarna ceannaige Pocanna Éirice gá nómad in dhiig. Tá sé in áirír a tréis pe fuinmh a bhí sa clethe a bhainteas. Nis le cabhair na Gaoithe tá seansa ag Ros Comáin. Beagnach ar an lína cúi féidir agus seasca agus an fearr hócaig ná Cathal Dolan ó na Ceiribóire club amráiteach in Ros Comáin tá sé tógann sa chuid ama. Fichant fearr go géir ag lorg scóir an Council fada go lórach bhfuil an crinnes ann níl fearr séú ceanna tá mithir stré go Ros Comáin agus na ceang sin. Chuirteach ar gan éon dat tá cúpla anna díile ag fáil fé réir agus an adóg sé tá beidir nómad nó gó luad an deoch ach tairg sé deis dus na himmarthirí ar fad anála harint beg. Maintar Cill Dara Harbh sásta mar heasan cuasaí 3 séideag atá cosisiúd nád a 7 ag Ros Comáin. Thos níidir an tarna le ar luas lasrach. Scórna den chéad scór Sheridan mar dúirt mé leis an chéad cúl agus an son ceanneige gá nómad in dhiig agus cílín sé sin go bhfuil an bhearna chomór idir na fórna. Dhearr le Cathal Dolan agus le Flanagan gá chúlín a chur ar chlár na scóir a Ros Comáin a cafaí ará go bhfuil rihanráis in áiríre ag Cill Dara tá sé ag glúiseacht anna bha agus tá sé dín agus Harbh dín a Ros Comáin éon dul chun ceang dhéanamh go dtí seo in san clethe. Tá Sheridan agus Burke ag immert arás do Cill Dara agus an lántasí Brian Byrne comá ó nás na rís ó be sé dín cinnte ar Ros Comáin Tráchtaireacht in san clethe áirithe sin an dúis. Ní hamháin a bheith ag immert ag Leathcheannais chun Christy Ring an tachtain se chuing ach éirí céime go dtí chun Joe McDonough an bhliain se chuing sin an dúis is mó don dá iarn a bheith ag immert sa craobh na bútóirín sá
agus na bútóirí an cluiche in uair ceann seo idir ífálaí agus an dún agus darnótá churann Christy Ring buaite hena féine go Cill Dara 2018, 2014 agus Caileidir Craibh na bliana 2007 so taithí golóracha gimmert insan na Craibh go bhráil ó dul chun ceann agus dultí churann Joe McDonough sin an dúis tá siad an áit anamhachan is sin a bhaint amach marach gur féidir le Ros Comáin rud éigent míúlta dhéanamh in san fiche nómad atá fáca. So ríist an diaile Tráchtaireacht son ag an chéad sosisce sa chéad le tris 8-9 hí na fór na chorm ceithre cúlín an taobh ag leathaim hí an bhearna ag Cill Dara ag 9 gúlín an son an tarna sosisce sa cluiche díreach an son tá bhearna sin dúbalta go dtí 8 gúlín 10 agus má se má dhéann túair an pátrún ó lár an chéad lethe níl ach fuair na bháin go láidir sa cluiche sin Cill Dara an féidir le Ros Comáin é chasa sinnaíon cheist deachreaí an son sellh bháil tar neis ach tá sé ar neis ag Cill Dara machtíon anna dí tháinig isteach an son sin ag cathal Míchéal ó bháin nuad an bontáiste tucaigh an réiteoir glíosan an son ag isteachtín cúngead cansa smachta ag David Slattery tagann sé amach ríist obairúnta go meas na dosathe ag Cill Dara féicear an spás an son acu tá seans an son ar scór an count son na dul isteach ach ag an Dara ar fóríl ag Rinn bórin ó nás an riomh hí seans an son a go bhíamig a chumab ag dímá ar den amach gur bis an séú ceanna tá mithir stré ag Cill Dara seachún an pachamach an cúlbar an nééis connacht an eisian ceannas na himmarthirí is gluthránaí ar fadar an barc an sotrach nóna agus ní bheith sé sásta leis sin an pachamach well fada golóir leis an gceannar san shríleidir na ceann garda ní raidir sanna gobar le tamlína nús ach níl déint an son ach an slitar chur dí Cill Dara agus seachún a rístíad. Na sé gur sin a gádacht an lán chúlí Peter Callaghan. Seach a hain sé siúd sa láir a Paul Dolan agus seansanis ag Ros Comáin. Dullar an ansaí tá scór ag tastáil go dóite. Tá fós fiche nómad in san cluiche. Cinnte dachreaí na scórna a dhéimsiú agus Cill Dara ag gimmert ar levéil níos airde go dtí seo in san cluiche. Ceannas an isteach sa láir smacht a gáling a Géman Flanagan. Tá sé siúd ag taspáin go má ceann countúirt gan is isteach ach ag an Dara roiad a níl éon bha an lehéad de rud agus címan son an banistóir sin é fearfartamna Johnny Keane tá sé ar buile ceart leis an gceann san mar níl éon bha has ceanna chu ar fóríl tar nó bhí sé ceannas ar fortamna bhí sé mar chuid an bhórin agus an fanéile bhú ceire Craibh club na hÉireann lephartamna agus fearle taithí golóir tháinig sé isteach a mí me an ór nóair dag an banistóir dearnach tá Cill Dara teachtarí tá seanspéidir ar an ceathrú cúil tá siad a teacht amach an son có fada le nailó muoinechan agus fear Cill Droichead le cúlín eile an a scór an son. So ríist bhearna ar neis ag 9 gúlín 10 agus Cill Dara ag féchant anamhaig an stad seo an clé na honna denis Cathal Míchéal duna go siúd fána blochál den scohan sin ag Cillian Egan ó féil átha gáda tháinig go seach chumá cíanamh mar anna dí tá sé siúd treis an blochál a dhéanamh ach ag an Dara seachún Cill Dara rí seansan son ag cín seanathe ó clé na tháinig sé isteach in an Cathal Dermhian ag tús an cléthe agus an ceann son th neis go Ros Comáin ach féchann son spás agus tuile spáis agus ag an Daraach th an lína an taobh lína hainse sin agus tharg sé sin seans do Kevin Whelan an poc sleas a thógan bíí ag caint le Míchéal sin an teoirtá teachtaseach ón Dave Lín an son ó bhaintear Ros Comáin agus anna eile ag fáil fé réigla teachtaseach sin é Jack Lohan ó Naomh Dominic seachún Ros Comáin inis tá scór ag tastáil ach féic an pass Dernach mithir stré díreach nuair a bhí tar ag dul ag glóric scór agus tugann sé seans féic ó tap agus a bhagan Cill Dara in slitter isteach síos dí Jack Sheridan anna cléir mar go siúd ach an count son cuid a thuig seachún Ros Comáin inis féhrúiste an son a háisiad seo níos fearn féidir leir scór a aimimsú John Kine inis tá sé th neis in san fuair an trééis a bheith má gortathe le gábh lína nús
go ríis na Cosntóirí har báris gan son Cill Dara anna oberdénta agus iad an go héin ounsaí ó Ros Comáin stoppa seachún an tasí Brian Byrne seansa go siúdanis dul ar an ounsaí tá deis tá ranaige tá sé fósa dul Byrne Carrick tá sála an Dara Chalís feicithe ag an réitóir thug sin buntáiste dothagóir tréimh sin ach ag an Dara Chalís feicithe agus puck séir anna dí eile tachta seach do Ros Comáin sin é imre fehedó Jack Lohan agus an deise go siúdanis an cúpla nóid dernach tá cahra uair clig fósla dul in san cluiche a beag dí má cint ar Ros Comáin í lech 7 golín ar chláir na scóracha agus ganna gá ceann in san tarna le. Leis an muir sin anna gnócha chu fad leis an túáile sa cluiche tá deiseanis ag Cill Dara agus ag Jack Sheridan agus seans ar 5 nóid imethe in san tarna le an bhearna a bhéadú gotí 5 cúlín. Cúnas a ríist ar fud na háit an ceann san tamáinte isteach ige a iireacht crying anna iireacht a ríist an son ige scór má heile 3-8 i gcuine nád a 7. An áíir tá sé fíorheochart a Ros Comáin 1 dulchan ceann aanamh measc na dosa mar go bhfuil Cosntóirí có-éifeachtach ag Cill Dara tá siad láidir tá siad cumasach tá siad cliste tuigeann siad catáil le déanamh agus éon seans a bhín ag Ros Comáin tá siad ró láidir róglic agus brú damant ar na tosathe dulchan ceann aanamh tá seansan is beidir ag an déanamh seach sa cearn ógach a ríist obairúnt go sigan san ag Cian Shanahan an count on a havaltagus cínta ríist có tapig is tá Cill Dara ag boga count on her nash ag Paul Kenny ag Ros Comáin tá Chalís feice ríist son ag an réitóir sin é Thomas Gleeson agus tá anna dí eile ríist chun teachta seach do Ros Comáin sin é imre 26. So Donald Kelly atá teachta seach agus deise go siúdanis immert don chúnta é ba chóla meid an stadseach ar bíon cluiche dearnach a bheith ag amán Ros Comáin im líana chail na Peladóirí an tachtain se chatte i gcuine BEO agus sinna cluiche Leathcheannais Pelachonachta agus is cosúil go méid díomá a ríist ar lucht Ros Comáin in san caibhlant áirithe seachún an buile séir ag Cathal Dolan anna imreoire seathé siúd sin scór den scá insprád a bhí a tastáil sin scór inspráideach tuile do scór na mar sin ag tastáil. So an cúlbáric fáil fé réig leis an gabhain san a chur fada go leor uig chéin deiring ag an stad áirithe seo be Cill Dara Harbh sásta le cuasaí ag an stad áirithe seo agus an banistóir David Herty dar nó cha sé gá bhliain freisin i gceannas ar iarn chomógaíochta átha clí agus taithí go leor eile clubbanna éagsúla chumá anna imreoir agus anna banistóir se chumá ana seachún ó sin Kelly se an tarna cléthe ag creidú ná creid do Ros Comáin an ceann na mithe amach Har an lína ceann sa tócha go tapig ach an réitóir rá fan don bheadóg na gomsa sa le dóg se bheith agus seans a ríist ag Ros Comáin sin a chleacht agus a riil ar an tarna iirtan so 3 nóid is fithe me tarna lehan so i Páirc Naomh Connlaodh in Droichead nua teach níos fuaire Cill Dara an iarn áitiúil Harbh sásta le cuasaí mar heasan 3-8 go siúd nád a 8 ag Ros Comáin cílíonn sé sin bhfuil 9 gúlín díag ar an fórna ceann ag sleanú isteach ag an deir an cúlbáir teachtamach agus ag an deir tá sé chun dul ar neis go dtí an lína Ros Comáin tá sé ag bogan níos fearr steach sa lár sean son ag John Cain tá sé garisteach á bhí sean son ar chúil ag Ros Comáin ach a ríist an cúlbáir déna go níl an countúirta methe fós tá Ros Comáin ag fiabhsú beidir an tonna dí a tháinig isteach ag hirig sellh agáil sin ag Cillian Egan féhrú a hásin son amach thar an lína agus nada méid David Pochslasa tá feice going howlan son tá ceann eile inis ag Ros Comáin bhí sean son ar cúlacha ag an deire dóhan gente Cill Dara
agus is cosúil go bhfuil Ionad inis Ian Cill Dara agus sin sa chúl. Go bhfuil Ivra Sédig, Mark Doyle ó Chléine Tráchtaireacht in Ionad Paddy McKenna, ní minic cinn tú cúlbáire ag seanseáil, beidir go bhfuil gortú éigeanta Chriostóir, nó beidir go bhfuil siad chuna seansa hart an cúlbáire eile mar déirthing le den nómad nó mar sin fácha insan cluiche go dtuigeann siad go bhfuil an cluiche sa búideá agus go méid cluiche eile cá gan seachtain na Leathcheannais Chriostóir í raing agus nach uathe a bheoh sé an ceann son a bhúcant gan éon ceiste. Seachtain cúlbáire nua sin é Mark Doyle agus deise go inis. Ceann son a chleachta agus a chur amach agus deir go bhfuil sé fuair na Hardáin híos fún na himmarthirí ar fad ar nóí rah cad dul seach in éon seamar festais ribhnú le laingan cléthe agus maintar Ros Comáin bhí an sos ag an mrisecha híosar an Dave Lína bhí Cill Dara ar chúl an Ardáin cinnte tá sé sin dínar immerthirí nuair tá sé fuair fluch agus gcuéifar agus tá cailís fechan son ag an réitóir. Beidh puc séir agus beidh carta eile agus caiithú rá caibhlant a bhí sportúil go maith tríd is tríd agus tána san is a ríisteach ar an omláin dá ar an sochan cluiche Amáníocht a dhimmart an carta buipeach is ús ag fear Ros Comáin cíimiid an son cé héanú a chasan sé sin é Ivra seacht Éamon Flanagan agus caiigh mé rá gur dhimmar sé cluiche go maith. Nis fé fan den ómad an son tá puc séir ag Cill Dara tríocht agus mór an scórála sin na lármí na saona ar Páirc atá fluch agus bog. Nád a hocht ag Ros Comáin agus siar a hain siad leis an gansa dí Rinn Boran ó nás na rí, tá seanske siúd é ibrúisteach ísisiil, tá seans go isrú dí riil beidir nach ninadéis ar Connlaodh an cansan ag naile muoinechan, scór maithe gan níos túisce sa cléthe. Seach a héon siad fós tá seansan son ar scór tá cansan a mithir fóríl bhí is gan fear an second a rág sé an Comáin go raibh sé ar fóríl, denm sé mac ar ben seachtú ceanna tá mithir stré ag Cill Dara. Tá siad fós inúcht ar stóchan paiste ag Tús Dara lethe bin an rud an Páirc ag Sheridan an cúil ag Sheridan agus cúpla cúlín eile bin a choscail bear na aulmhórdir na fórna agus ní raibh éon slí nó bóthar ar naise an stad sin ag Ros Comáin. Leis an ceann ortha son an ceann sin a Tráchtaireacht Haran Trasnán anna iirecht a ríist an son ag Cill Dara agus an bhearna méid a ríist acu anna scór. Trí an éad inis fich cúlín idir na fórna i gcuine nád a hocht. Agus tá Cill Dara ag críochnú go láidir seachan le chúlí láir sin é Rinn Boran tá sin ag bog a go maithe meas na dosa isteachtaí James Burke bhí sé go más i chéad le ciún le tamlína nús. Ceann sa blocháil agus seansan is ag Shane Curley do Ros Comáin. A go ríis chun ceann an ceansa tá Kevin Whelan. Ar nás an rí an ceansa na mithir stréig ar ggé smachtú tá Peter Kelleher. Do Ros Comáin agus an ceansa na Tráchtaireacht sa láir tá brú cinnte ar Ros Comáin i meas na gosantóireacht go háir mar go bhfuil tosathe chomhéifeachta láidir ag Cill Dara tá deachreachtaí an ceansa na glána ceann ardach ag an deras beag. Dulchan ceanna tá déanta ag Ros Comáin tá an sellh inis acu beidir go bhfuil seansan son ar scór tá cúla tastáil sin fearr counter to Cathal Dolan tá fósa dul Dolan féhrú an slitir caiilte an nóméid dearnach aige tá sé dínacha éon dul chun ceanna bheith stigan son tá cailís feice níl is go beidir na chuil sé sásta stigan son le ampur John Cain agus tá sé chun carta eile a dhéisiúnt bagólam do Cain. Carta buí gan éon ceist agus cinnte níl an réitóir ghlacha le héin rud an sotran ón agus an ceart son aige tugann sé an slitir ar neistí Kevin Whelan agus tá fearr Cill Dara inis chun dul ar an ansaí tá dorchad is ag titim cé go bhfuil sé go luath fós sa tráchtnóna tá sé gairúil hí caibhlann mas i chéad le a chu chuine le Tús Dara lethe tá Cill Dara ar leibhéal eile. Nis sin Kelly de Ros Comáin. Gyrgé choristeach scóir ag tastáil cúlatá ag tastáil Ros Comáin a cúlbáire. Búla sin amach ó fada son
Dí Simon Lacey go seansan is a Cill Dara bug a ríist. Nor hosnín siad ag glúiseach tá siad anna éfachtach. Anna compórtach a gobar slá Míchéal agus pass sin a mithir straight a chun sé Drisleáin. Ó, a ríist stigan sonnig fannacht. Tá iver a seach sin é Kevin Whelan. Go ríist a pass a mithir strégus. Passan ón dá hévanis a mithir le tamlína nús an tonadí an son de Cill Dara. Sin é Shane Ryan a garish le gá fear leistig dá héin. An son sin James Burke hí seans an son ar cúlní rah le buchant agus le búló sa chorach an cúlbára. Tá ráid a bhirtanis chun an pass a chormach. Na ag an Dara an Countson Haran Trasnán ag Cill Dara agus bhí dóhan immerthirí ag fannacht. Don Count áirithe so tá 3-5 ar clár na scór an Countson ag Brian Byrne. Tríomh go na nád a hochtan sa agus cílín sin ghfuil cúlín agus fithe. Durna fór na Ros Comáin ag iargad ag an tuáil beag siad Harvey dímach. Leis an taspáintas go háirthe a dar le bhí deachratí golóir chun na scórnaí amsú. San cluiche ar fad agus tá seantanis ó fach séir. Tám ag amach tá míad ar tucha go le nómad sa dar lehan sa agus dúr go méid gá nómad beidir damcútah gortathe. Le cur ar sin ach níléon cheiste an slod áir seo beag Cill Dara Leathcheannais chun Christy Ring an tachtain se cuaing. Agus iad a bheith sás na bheithnach ní hamháin sin, mar go méid an buan sá chu Tráchtaireacht, be sé ag immert a gcórin Joe McDonough an bhblin se chuing an ceansa i Tráchtaireacht ó Cathal Dólan a iirecht thar an Trasnán, sinna ceannas na himmerthirí atá tar éis immert go maith a Ros Comáin ar lá bocht dómh Tráchtaireacht. The Shocking Éirice an tonadí Jack Lohan scored tastal to go pass a mark and son and council Borges and Anguk Anna Chriostóir Sonnig John Coiniga Deristoka score via tastal uha Kegul she Dana Kama Insan Cluiche Tar she Mishnach and Kinta Ros Comáin and Bhearna Harnashek Shacht Gulín Dag 3-5 Eg Cill Dara Héananai Eg Ros Comáin Shen True in our Hortnig Cuidas na scóir na sin níos túiscinis Cill Dara beidir go spraigigh sé iad Harrála go gatha sí leanún go dtí an nóméid déanach dearnach sa cluiche Countson imethe isteach go cliste seansan sa agus cinnteoin son có éasca is a hagan na scóir na dóibh Countsa Haran Trasnán tá Bhearna Harnais ag 8 gúlín díag anna iirtan son a ríist ag Byrne. Pocanna Éirice níl siad ag obair de Ros Comáin an éair an seansan is ag James Burke cúla tá uig sean tarna seans an tarna ceanna tá blocáilte ige ar chúl sa dar le agus obairthúntaach déanta chuna bheith cuairtó bheith cosantóirí Ros Comáin an sin bhí seans úntaach ag Burke cúla bhí ar ainsing ige ní rairí tá idir an David an fartá seansan son ar cúl ag an Dara an Countson ag cain a méthe ar stray bhí seansan son ige. 3-5 ag Cill Dara Héananai ag Ros Comáin agus an taimime amachtan sa. Rís an honnadathe ag iarg átagáil ar an cúigur déag tosaigh den tachtain seacún tá Ryan feicála go maith cinnte an ceansa ibre isteach go maithaige agus an passisteach sa lár bhí James Burke ag fannacht bhí sé ag lorg seans ar chúl tá cúpla seans treis a bheith ige nar dhearg leis a chuir seach sa líontáin beidir go méid seans ribhear na himmarthe amachtaín fear lár Páirc sin é Paul Dively ó chun faoi agus ag an Dara chosantóirí Ros Comáin ag iarg an slitir a gáirdeach agus a gáil tar neist an réitóraigh fearg a géir aber bhd déanta fad na talún hain Éamon Flanagan leis an gabhn áirithe sonach tá seans eile an son ag Cill Dara an Countsa tóiste go maith an sonnacha anna iirta teach an tosaigh an son bhí nailo muoinechán scór eile ag siúdas brá leis bogach an caing agus cúlín má eile ag Cill Dara 3-5 dó féiche ar sin mar scór I lár na saona cílín sé sin go bhfuil 9 gúlín déag idir na fórna. Tám geall a bheith caiite tá mit nóméidí dearnach atá Countson I teachta seach go Ros Comáin ar fóríl far éir a rístóibh níl rudí a dul go maith dómh Tráchtaireacht. Leis an Countson amachtaín anna dí dhéan sé go maith an cearta harta sin ag Cathal Dervian thosaigh sé an tachtain se cata agus be sé siúd a géir go bheith
in san bhur an tosig an tachtan se chuing in san Leathcheannais. Leis an réiteoir an san Táirc leis an gabhn áthas an tá ag fécintear an manistóir. Sinné fear chail chuinnig David Herty agus tá sé ag immert gach céin bhuiile den slithear an mothain an sá tránóna agus níl sé siúd sásta agus ní bheith sé go dtí go méid an adó geirigh sé tá 3 second go ná am fáca. Ros Comáin chun an cearta hartómh tá sé ag tríd go dtí an nóméid arna isteach go dtí an fear is fear an bartómh sin ag caithil dólan ag leanúnta right tá carrick tastáil an sinach ag an deran pasút an tarnúir stigí chéile mithir stray agus Cill Dara le luas lasrach atach síos a stach sa lár a hain sin dín fear lár Páirc sin é Paul Dively count contour go ríist go dtí sanna tosathe tá sé ag glóric scór eile beidir cúil eile rihhear na himmarthe tá 3 nóid a stig in san tarna tréimhse agus beidh ceithre nóid dam cútamh gortas cinnte deis ag Cill Dara an count an na teachta stach ón bhar lár Páirc sin é Paul Dively tá bhear na Harneis ag 20 cúlín. A ríist na pocan amach gan a bheith obrú dá Ros Comáin tá seansa le beidir ag slatri tá sé ag glóra cúla le beidir rihhear na himmarthe tá seansar cúlín an taánig a seach mar anadí Shane Ryan leis an count an be sé siúd sásta leis an íireach sin agus cinnte don tachtan se chuing be sé cóngur cinnte don cúgur déag a bheith tosnú 30 car i gcuine hain a naíontá. Cúlín agus 20 idir na fórna agus tá 3 nóid fós fácha seachung Shane Ryan a ríist an count an na dul isteach agus isteach go dtí lámh a connacht na hain an count áirithe son tá 3 nóid fós le dul agus cinnte an rud is táchtaí níos na honad a tháinig isteach ná tá spántas maithíanamh de Cill Dara ach go háirithe tá réinte marthirí Shinton son cím an count an na dul isteach scóir tá stáil beidir chun crut níos fear a chlár chlár na scóir de Ros Comáin ní bheith leis an íireach son. Rís tá sé nós cléadúlánig an stad seo ag Cill Dara seansanis ag James Burke agus an count son tóiste go má níl ag an deire stray fóríl chun an cearta hartá tá sé crothú deisina níl si dul isteach thar an trasnán nó isteach sa cúil agus tá beagnach an dá nóid an chéad dá nóid as an geiricáin sin é an adó geirigh séit an sá an bua tailte gan éon cheist ag Cill Dara 30 carach a siúd hain a nai ag Ros Comáin agus an adóg dheirigh séitethe ag an réiteoir tá siad thar bheith sásta maintar Cill Dara tá áit ní hamháin sa Leathcheannais a gan tachtan sicáta ag Leathcheannais Christy Rinn ach tá áit in Corrin Joe MacDonagh don bhliain se chuing bhí caibhlann má sa 120 nóid na mar sin a cho chuine le ní raibh éon ian san cléthe bin maintar Cill Dara viidir arás hí cúil úntacha rih le am ag a James Burke agus an son an dá chúl ag Jack Sheridan ag Tús Dara lethe ceann ó Fach Éirice ceann ón immert chiaigh sé sin go raibh fearraspár agus go raibh go raibh go maithanúachtar viidir 8 gúlín dé chun tosaigh tríis dahad nómad leanadar leis an forlábhas in san cléthe le scórna maithe agus cé gur dheimsigh Ros Comáin cúil déanach in san cléthe níor dhéanse in áíire crut éigent níos fear a chur chlár na scór ní léon ceistan só nach raibh Cill Dara níos fear ar fud na Páirc tá bua tailt go maithacha is iad a bheith dul raig dín Leathcheannais chuirn Christy Ring an tachtan secuing an scór dearnach an sá I Bartnaomh Connlaodh in san Droichead nua 30 ag Cill Dara hain a nai ag Ros Comáin Cill Dara a bheith sa Leathcheannais tachtan secuing. An gluthe áthas an Pocanna teacht go dearnach ag caithil dólan an count an thar an trasnán sin an chéad cúlín den chluthe Pocanna Éirice don chéad count. Díreach os cór na cúlí íseal go leor leis an count an muir tógannta go am sásta leis an count thar an trasnán Cill Dara a chur ar an ansaí agus an count smacht a gáling istigh an son tá seansar cúlín na muir dul isteach sin sár cúlín ar fad ag Ros Comáin an pass on a mithir stray seansanis ag Cill Dara ar scór an count on ag Kevin Whelan go hard go crying thar an trasnán an a scór fad ag sonar Cill Dara ag an deirtá sé ar Nash
ag Ivracude sin é Niall Kilroy chance go siúdar Coolín ag an Dara Haran Trasna an scór maith Ros Comáin. Táid cosna deis ag Ros Comáin an counts smachta ag Cathal Dolan féhrú an buntáiste tucha ag an réad tóir an counts Haran Trasna an sin scór an Cléhanson ag Cathal Dolan. Né Johnny Keane agus deis an isig an lántasí sin é Conor Mulroy tá sé ag Laura Coolín an counts Haran Trasna an sin sár Coolín ag Ros Comáin. Bhí counts on it, tucked the stock. Well, Tashi the Dol Coolín and saw on a score and son. Sheer can have value. Well, vi chance Ros Comáin smack do again Dara Harnash. Eg Cill Dara ta chance on son her score. On a Eric their father and son. Again Dara shake token to Chudama ta Carnagui Helesh. Count Ord Namwerik Fake and Gagir again Dara Tashid sauce the lesson counts on. Haran reached and Barna Shahave do Idrin of Fornan counts on a dollar stock and counts Tosh to Gamarish and score Untakella O'Byrne is an ish Caraculi shake Tráchtaireacht Diracho topic David Slattery ish to Cill Dara Shant and ish are cool and counts on a Mehishak Desh again Darren counts Bartis and Anga Cake James Burke Glue Dave Eladon Fork agus Togan Che Quidama Agoni Le Carnagui and counts on a dollar stock a hard reached on a score. Shot Kevin Whelan, Garish that should a glorious score and counts on again Lachuli Larshan Ryan Boran Chancer Coolín Sar Coolín ag Tús Dara Laha ag Ros Comáin tá Bóthar Fada Ledol tá Aum Fós Ledol Shochuing Jack Sheridan Puck Erica the Cill Dara Sar Cool Ishal Uricarish Togan check with Amelesh Gown saw on the Honda Hees Fuman saw sauce the Leshan Eric Shin Iganish Idrina for na do 3 dig a Cill Dara no the Cuig agus Shaw Chanceller cool Gary Shockin saw Jack Sheridan cool Ella egg Cill Dara flattery chance get Hoshe Fosa the loose fay Tan she sheer toss Shanson sir cool Ella tosh a Girigan counts on a course stock Haran Trasna again Dara Stoker Griff Desher Páirc Carnash in Oakter Shansonish ag Ros Comáin tá score tá saltain sé ísel leis an gown áirithe son ach ag an Dara tain sé Haran Trasna tá seansbéidir an cahrú cool tá siad teach amach an son có fada le Nailo muoinechan agus fear Cill Droichead le Coolín eile an a score an son cúnas a ríist ar fut na hot an counts an tamáinte stock ag a iirecht crying an a iirecht a ríist an son again áirithe seochuing an buile séir ag Cathal Dolan an Imrora Shahe shoot sin scored and score in sprod of a tastal shin score in Lishon Gown or his son and count shin a talk the stock Haran Trasna on a irrita reach cool bar tor rawad of Vertinish can an pass a cormac na again Dara and counts on Haran Trasna ag Cill Dara agus fi dohan Imrora Tranona Bishop Gimmer to Gordon Joe McDonough and Flin Shachuing and Counts it talk the stock o Cathal Dolan a Irecht Har an Trasna Shinnick and the shocking Éirice and Tonadi Jack Lohan score tastal to chain pass a mark and son and counts on Bartis and Anguk on a Chriostóir Nocturnex a Clehan counts on Míchéal stock go Clishta Shanson so agus Ciento and son co Éisce is a Hagan the score in the Dóibh Hein Eamon Flanagan Leshan Gown or has son of Tosh Shance Ellen son ag Cill Dara and counts Tosh to Gama and son of Anna ear to Chuck and Tortes Kinta Desh ag Cill Dara and counts on a talk the stock on Varlar Park Sinead Paul Divley Tan Vierna the Ros Comáin Tosh Shance elevator ag Slattery Tosh the Glory cool elevator Riviera na Himmerha Tosh Shance or Coolín and Teoniga Shock Maronity Shane Ryan Leshan counts on Beshe